tabukni jorawat jotoni yagono tongo mobile phone aboni simi yakagya churai rokbo a mobile use khlaimani bagai kabangma churai rokni langma rok tera mongrogo kalai tongkha te aboni bagai yapritna hana bagai nai tongkha kendriya hapang churai rokni bagai social media wandering mathakna bagai kotor yapritna hari tongkha te kisa jorani nasingmung digital personal data protection act ni radio abo haikeno gosimu rojaka electronics te information technology ni bakakte publish khlaijaka 18 February wa a rider rinani ko aboni bisingo kebo kebingake abo hai rider no tongnai ketal ekto saklai jakha tabuni simu umo chichar bisi eba 18 bisini se tola churai rokni bagai social media ni account seramna bagai maa-pha ni permission nangnai abo hai act chalo ongke churai rokni bagai belai kheno kaham ongnai phiaba a rider gosia ke haponi bakhakte tam satokmu rojaknai abo tabuk phano sayako hapang tabuk abono tuye tongkosong lukurokno wansukna bagai jora rakha mygov.in no jani jani wansuk muni kok saimanai tongkosong lukurok 18 February 2025 ni ulo gosimung na harjak Bureau Report kok khorang